Kwbangma samung humung habornokni samungrok pale holeni bisingtwi phano Tiprasa bwsarokni rwngsrwngmungo bwswk jora tei chubajakno o samungo ongkhorjak Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. 2018 bisio BJP haphango phaimani yagulo tabswk jora tei total 18 Eklavya Model Residential School tangjakha. Obo hai kheno Dolai Hangkorni Chawmano bo haino kwtal Eklavya Model Residential School hostel tangjagwi tongo. Oro 240 girls, 240 boys, total 480 seated girls tei boys hostel tangjagwi tongo. Aboni building construction tabuk choliwi tongo. Pale holeni bisingtwi phano thangwi soikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, chiri naimungo logi tongo amchaini MLA Shambhulal Chakma. Koknar thani o Montri Bikash Debbarma saka, 2018 bisini yagulo tabswk jora tei total 18 Eklavya Model Residential School tangjakha. Phainai salo Tiprasa bwsarokni kaham rwngsrwngmungni bagwi obo belai kheno chubachu wngnai. Amchaini Tiprasa bwsarok kaham rwngsrwngmung manai. Haini bai Tripura hasteni Montri okra Doctor Manik Sahano kha kaham tei hambai yapharkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Baithang amchaini MLA Shambhulal Chakma bo haino Montri Bikash Debbarma obo hai khe chiri naiphaimani bagwi hambai rwkha. Koknar thani o Montri Bikash Debbarma thangnai CPIM haphangni jorao jotoi khum bwrwi se Eklavya School tangjago hwnwi kok silchakha tei borok Tiprasa bwsarokno lekha pora kwrwng khaina muchungya swklwgwi tongna muchungjago. Haini bagwino rwngnok tangya, rwngnok phiyokya hwnwi CPIM ni bwkhak kok surwi kok silchakha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Belai no hambai. Chwng tabuk Samono sokphaikha. Ani uroni Samononi jonopriyo bidhayok Shambhulal Chakma ano logi tongo. Bini Bidhan Sabha no purbo tei kaisa Eklavya School tangjak tongo. Mo tei 3-4 mas ni bisingo pai thangnai. Already complete wngkha. 3-4 mas ni bisingo painai, paimani pore chwng mono bo chalu khainai. Chini jonopriyo bidhayok bini process thabaino uro chini Eklavya School wngkha. O amchaini jara kwrwi bwsa, bigra bwsa, chini dophani bororok, jara ST student rok, oro porasona khainani sujok manai. Karon mwtwi hai, mane, mwswk bisingo jodino kaisa school jodino tong hakai, o area ni cherairok kaham sikka manai, kaham bobisot wngnai, jara porasona khainai borok doctor, engineer, police officer, IAS officer, IPS officer wngnai. Aboni bagwino chini o hasteni chini mangwnang, chini jonopriyo mukhyamantri Doctor Manik Sahani netritwe chini sorkar, chini borok dophani bagwi, chini bukung bararokni bagwi prochesta chini bororokno tisanani bagwi. Aboni bagwino chini jonopriyo mukhyamantri no belai belai hambai. O mwtwi hai bising jagarogo chwngno kaisa Eklavya School rimani bagwi. Tei chini Bharat borshoni Pradhan Mantri bo hambai yapharo chwngno mwtwi hai kaisa sujok rimani bagwi. Chini dopha, chini sorkar phaimani pore chwng total 18 ta school mwtwi hai school kwtal mankha. 35 bosoro jotoi bigoto sorkarni amolo jotoi sara Tripura 35 bosoro chaita school se borok khulugwi mano. Borok naiya je chini bororok sikkito wngthung. Chini bororok lekha pora swrwngthung borok naiya. Chini bororokno borok osikkito khaina naio. Jiten Chaudhary song chini bororokno osikkito khaina naio. Chini bororok sika kai borok laijaknai kiru. Aboni bagwi chini bororokno borok sikka dikhao agok rina riya. Aboni bagwino 35 bosor matro chaita Eklavya school se khulogo borok. Borok saimano chini dopharok jodi sikkito wngkhai borokno bui budi glak. Chini bororok saimano chini bororok sikkito wngkhai borokno naslenai, borokno logi riglak hwnwi. Aboni bagwino sitwtwino borok school khulogya wngo. Je dophani, je jatini dopha sikkito wngkhai o dophano agogo. Aboni bagwino chini jonopriyo mukhyamantri ni netritwe chwng tabuk total sara Tripura rajyo chini sorkar phaimani pore chwng 18 ta school mwtwi hai school kwtal mankha. Aboni bagwino uroni MLA no bo hambai yapharo bini prochesta baino uro wngkha. Agami din 3-4 mas ni bisingo uroni cherairok porasona khai mannai, hwnkhe uroni cherairok khnai sikkito wngnai, urono develop wngnai. Belai belai hambai. সবাইকে নমস্কার। আমি সামনু এলাকাবাসীর তরফ থেকে আমাদের জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী বিকাশ দেববর্মা মহোদয়কে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। উনি এত ব্যস্ততার মধ্যেও আমাদের এলাকার যারা ছেলেমেয়েরা, তাদের সকলের ভালোর চিন্তা করার মধ্য দিয়ে এখানে আজকে উপস্থিত হয়েছেন। আমাদের একলব্য model residential school, EMRS, পেছনে দেখতে পাচ্ছেন আপনারা। এখানে কোটি কোটি টাকার বিনিময়ে আমাদের সরকার আসার পর 240 জন গার্লস এবং 240 জন বয়েজ, সর্বমোট 480 সিটেড একটা একলব্য রেসিডেন্সিয়াল স্কুল এখানে কাজ চলছে। এখন প্রায় শেষের পথে। শেষের পথে। যদি শেষ হয়, প্রচুর ছেলেমেয়েরা উপকৃত হবেন। শিক্ষায় শিক্ষিত হওয়ার জন্য একটা নতুন রাস্তা খোলা হচ্ছে। আমি ধন্যবাদ জানাই মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়কে পরিদর্শন করার জন্য, এবং আমার দৃঢ় বিশ্বাস ওনার পরিদর্শনের কারণে যে সমস্ত কাজগুলো এখনও বাকি, সেই কাজগুলো তাড়াতাড়ি সমাপ্ত হওয়ার মধ্য দিয়ে আমরা স্কুলটাকে কমপ্লিট করতে পারবো, শুরু করতে পারবো। Thank you. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa logi o kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.